Satan bulpuvin akumtuve. Hungun Christian te ithao gongtoute. Sumang dingin eidou Satan han. Hungun Christian te tha gomto hite. Ithahat pen nau Jesu umna. Mi sang hijat hinna thu mulou. Vetem tauvin akihen nau bul. Bulpu ngaitun lang inop pai lhauve. Kasulham u hite bulpute chu. Hungun Christian te ithao gomtoute. Sumang dingin eidou Satan han. Hungun Christian te tha gomto hite. Ithahat pen nau Jesu umna. Hungun sopite lungthah sem ute. Chalsahna din Pakai Jesu gam. Kihabol cheh un tan ti neilouve. Ni loupi nia pamchan louna ding. Hungun Christian te ithao gomtoute. Sumang dingin eidou Satan han. Amen. Hungun Christian te tha gomto hite. Ithahat pen nau Jesu umna. Hallelujah. Tohgim le lungjinna khela. Cholte din in nomtah a um. Kikhel tih neilou in nom a. Koiham cholnga nomlou ding chu. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Pohgih noiya chol jongle chun. Van phatna in nang ngaijang ding. Dah in ven tonsot na naitai. Ngah in phun louvin ngah hat in. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Na lampia ling um jongle, um jing jongle, Pakai lu kimvel ngaiton lang. Na lung sudong ta jing jongle, lung sudong ta jing jongle, nang sanga thengjo nasun tai. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Na jong le chun tong jing dangem? Taona ima sumil louvin. Na olna ding ni anai tai. Ngah hat in phun louvin ngah in. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Tohgim le lungjinna khel a, cholte din in nomtah a um. Kikhel thei neilou in nom a. Koiham cholnga nomlou ding chu. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ngah hat in lungneng in phun louvin. Ngah hat in lungneng tah in phun louvin. Pohgih noiya chol jongle chun, van phatna in nang ngaijang ding. Dah in ven, tonsot anai tai. Ngah in, phun louvin ngah hat in. Hello. Ngah hat in, lungneng in phun louvin. Ngah hat in, lungneng in phun louvin. Ngah hat in, lungneng tah in phun louvin. Na lampia ling um jong, um jing jongle, Pakai lu kimvel ngaiton lang. Na lung sudong ta jing jongle, nang sanga thengjo nasun tai. Ngah Ngahat in lungneng in phun louvin. Ngahat in lungneng in phun louvin. Hallelujah. Christian thouvin imut sot dan. Lhagao mang ding don louvin. Pakaiyin thu eipeh laiya, imoh tou maimai diu ham? Chinlang tongin tun panin amangsa holdoh kit din. Chonset muthima konin golvahna a hin puisin. Huhhingpa ingailutna um athupeh initna um inei jouseu iphalna um athua inun lou diu ham? Chinlang tongin tun panin amangsa holdoh kit din. Chonset muthima konin golvahna a hin puijun. Mipi ho dingkhom tau hite. Ama chu itahsanna um ahila ichonna um eiho ama a ihiuvem? Nanatoh in phong cheh un. Chinlang tongin tun panin amangsa holdoh kit din. Chonset muthima konin golvahna a hin puisin. Lallukhuh san itup ule cross nitinin pu hite. Amen. Gunchu tah in natong ute. Phat achom ni anaitai. Chinlang tongin tun panin amangsa holdoh kit din. Chonset muthima konin golvahna a hin puisin. Christian thouvin imut sot dan. Lhagao mang ding don louvin. Pakaiyin thu eipeh laiya imoh tou maimai diu ham? Chinlang tongin tun panin Amangsa holdoh kit ding. Chonset muthim a konin. Golvahna a hin puijin. Huhhingpa i ngailutna um. Athupeh i nitna um. I nei jouseu i phalna um. Athua i nun lou diu ham. Chin lang dongin tun panin. Amangsa holdoh kit ding. Chonset muthim a konin. Golvahna a hin puijin. Ama chu i tahsanna u. Ahila i chonna u. Eiho ama a i hiuvem. Na natoh in phong cheh un. Chin lang dongin tun panin. Hallelujah. Amangsa holdoh kit ding. Chonset muthim a konin. Golvahna a hin puijin. Lallukhuh san i tup u le. Cross nitin in pu hite. Gunchu tah in natong ute. Phat achom ni anai tai. Chin lang dongin tun panin. Amangsa holdoh kit ding. Chonset muthim a konin. Golvahna a hin puijin. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in damna, nikho pha, nikho hoi, phat pha, phat hoi, eimusah kit uvin. Tunia jong, lhagao meite ho, tanglou hila, tikou dinga eingansena te ho, sunjom kit thei dinga, tahsa lhagao damna eipeh uva, aphat amun tah te ho, eilusah thei jal uvin, amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeh kit uve. Bible chang mun khat hin simdoh inge. Galatia bung 2 chang 20 na chu hin sim inge. Keima Christa toh thingpel a kikhetbeh tha kahitai. Keima hinga kahitapoi. Christa chu keiya hinga ahibouve. Tua tahsa phia kahin hi, keima eingailua, keima dinga kipedoh, Pathen Chapa tahsan vanga chu hinga kahibouve. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva din phattheiboh piu hen. Tuni ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna nei kit inge. Tunia taona eilamkaipeh dingu hile Pastor Seiboi Shillong hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi nute ho hung hintin, aban le nungah Chingnou, amaho kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Hichu tuni kimanchahna dingu hintin, amasapen a taona ana nei utin, Pathen in tuni chanchan tahsa lhagao damna eipeh uva, se le che, neh le chah henlang, ijakai hijongle, gal le tol um jongle lungmong sel a, eikoi uva ama vahchoi jing thei a, kham bem bem uva, kipah tah thanom tah a, ama hou thei a eikoi jal uvin Pathen koma kipa thuseina nanei utin. Anina hin tun hi counseling ahin, anoi langa achelha jing lai ahin, chulai hung jao ho jouse jong Pathen in Lhagao va ahoupi uva, Lhagao va pengthahna dihtah nei a kile theina ding uvin, counseling a jao ho jouse dingin ana tao khom uhitin, chukit le counselor pu ahin, a team ho jong Pathen in adinpi uva, tahsa Lhagao hatna damna pe uva, kitup keicha chelhah theina dingin ana tao khom uhitin, chukit le inam sung uva ikingailut theina ding u toh, ichengse ding hin, ibonchauvin ana tao uhitin, taochaina hi keiman hin nei tange, tun ibonchauvin ana tao tau hite. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve Hepa, na cha nei ngailut, nei lungset nau, simsen lou, nangma in. Khat ni thum tang ka sim jou lou, na ngailutna, na phattheina, nangma nei chan jal uva, nang sunga kipa thu ka seina ti ho hi in. Malama nangma nei puihui uva, nangma nei mapui diu ngaicha ka thumna ka taona ti ho jouse u nangma lungset a eisanpi uva, phatthei nei bohpi uvin ti ahetna chu. Athisan mantam tah a ilhatdohna jeh Jesu na min a kahung taokhom uve. Amen. Tuin phat abana chalui tin, Pathen vahchoi la sa ding ahin, amasapen a nute ho hung sa masapen in tin, aban le nungah chingnou in hin sa ding hi in tin, hiche sunga hi jan hi a ina phon bang uva, mailanga song ti ho isun theina ding uvin, avat ho itoh lhing theina ding uvin, collection inei khamkham ho na dol khom u tin, chi ding ahin, nungah ho in, hichu hin donpi uvin tin, tuin Pathen vahchoi la sa dingin, nute ho masapen in tin, seo phat le nungah chingnou, amaho phat kahin pe. Pathen vahchoi la, chung van gam a ka ingot sah um, ti chu nute ho toh kan sah khom diu ahi. Hallelujah. Pathen in phatthei boh pi tauhen. Pathen vahchoina dingin leiset loupina ti la in sange. Tahsan chaten Pathen vahchoi la ngaitah tah ahin sahdoh peh u nute ho ahin, chukit le nungah Chingno, amaho chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Tun phat aban na chal utin, tunia taona eilamkai peh ding u Pastor Seiboi Shillong, Pathen phattheiboh chang puma phat lo dingin ama phat nape tau hite. Amasa in tuni nikho 913 chana Pathen in eingansenau sujom thei a eikoi uva, damna eipe uva, tahsa lhagao dama eikoi uva, tunia angtheng sunga kimangkhom thei, chuteng le chulai hung lhung thei hijongle online a pan ana la a, Pathen in damna eipeh khom jeh uvin, eilungset u, eingailu, hingjing hatchungnung i Pau Pathen ithangvah uvin ahi. Mi tampi hi online a pang tan. Hichun online a ho jong taona kahin geldoh jing diu. Chuteng le taona kigeldoh jing diu, Pathen thu a kimanchah khom jing diu ahi. Ihampha mama jeng uvin, Pathen in nikho hijat chan chan a jong hitobang sujom thei a eikoi ho, eisempau Pathen ahi jeh chun, hiche thupeh hi kipe henlang hile, jou nauvinte ti chu eihon ikihet lou vang uva, eikoupau, eisempau, inam u tungdoh ding pa hin, van le leiset kisem masang, kitundoh masanga, ana thilgon ana hi in. Nang jong nahepon, ken jong kahepon, vannoi a koimachan ahepon. Koimachan ahet lou jeh in, i Bible jeng uva jong, hoitah kei chan detail in akijih tapon. Ahivanga Pathen in alungsunga akoi le agon ahi jeh chun, kisel thei pon tin, hung che, hung che in tin, akisel thei lou, akiphongdoh lou ho lah a jong, nikho hijat tauvinte ti jong hi koimacha themgao ho kama jong ana um pon. Tunia jong themgao hon asei sanga loupi jo, thupi jo, i Pau Pathen in eiphonpeh uva, eipui uva, iche uva, hichan iphah jiuvin avelin Pathen ithangvah uvin ahi. Keini jong chevah ding dinmun in kaum lhon tan, kidam a hile next week lang, Tuesday, Wednesday lang khu hung kiche ta mai thei dingin kaum lhon tan. Mi tampin chulai muna che ho hi Evangelist nu houva che ahi, ati jiuvin. Lhakhat lang kaum lhon tan. Ama houva che le mala la kakihou man hih ve. Jan hi chun Pastor Seiboi chu che kigo hitam antin. Che kigo ahitai katin. Khatvei beh lou lang ham hoilam khat na, ahilou ahile an neh khom pheng beh kigong louva tia. Lhakhat kium ding tam man le imu phalou in le kimu phalou. Ahung lou ho hin, ama houva che hi ve tin. Hou le mala le hou jong kakihou man lou ahi. Hiche lai mun a hin Pathen in tunia ni 100 le ni 20 le ni ijat tam khat counselling hina hitan. Hiche hin Pathen jal hin, i taona ho jal hin, counselling a kona thilsoh tampi um jin. Hiche lai mun a Pathen lhacha ho, dingdoh ho a konin i tahsan nau hi, ichan ham khat geiyin Pathen asudet in. Hijongle mihem in i ngaichat u hi lam chom chom, thu chom chom hi talhon in. Ken jong hiche lai a Pathen lhacha ho, ka kithopi theina pen le ka dinpi Akisohpi theina pen, amo lah a, ahilou le pan kalah theina pen tin. Kiseimo tah in on kan kan le hen. Family a hihen lang chate naote hijongle counseling hi jo kham kham in program kichai teng le kani kalsong peh jin. Hihin hou jong kihou man tah bah lou ahin. Hichun tahsanna kiti hi tuna i neh le jinga iduchat banga, tuna i neh jing thai a kingang thei lou ahin. Pathen thu ihet u jong hi aphatai ti thei hilou ahin. Apha le anikho le condition dungjuia ngaichat kinei a, hiche chun itahsan hi ahin ho jing kei ahin. Itahsan ho ilhahdah na lou diu le suhdet theina dinga pan thei pen tia hi koitabang vil ngaicha ahilou le Pathen thu a doh nom a ahilou le tia hi, kei jong jo kham kham in ka um sunga hin kal kasong jingin, mi phetpi chu ahin sei vangin tu chunga hi ki cover jou lou ding thim in aumin, kihethem u hitin, Pathen phat phadang eipeh uva ahile, chu chu sujom jing u hitin, chuteng le chulanga pastor ho, evangelist ho, adang dang ho jong hiti tabanga chu i kingaichat dungjuia kikou ji thei u ahi, ti chu hintin. Tunia hi, taona thu iga lut masang uva point khat na iga het diuva ideisah u chu ipi ham tia ahile, hiche lai mun a hin natna san ijat chom chom na a hung kipolut, asun ajan a um hi iheuvin. Nasopi jong jao maithei, nacha nanao jao maithei, nangma jeng tah jong nahi kha maithei ahi. Hitabang dinmun chu ito uva ahile, hiche lai mun a Pathen in alhacha teni mangcha a kisudam a kile tampi aumin. Avela hunga ngaicha jong umintin, khatvei a dampai a umintin. Ahinla, Pathen in chulai mun a eikou khom uva damna eimu ho hi achaina hilou jo ahi, sopite ho. Idam a jamang kei ding kiti chu Pathen eikou lonau le hilai hung lhun lonau hilou ahi. Hiche lai mun nisin taona hung mangin, hung mangin hungin ti vang chu ahi sampon. Ahinla dammo thei a numa nachunga lhagao boh in natoh thei ahile, kei hin ipi kangaichat ham? Tahsa kadamin, tahsa kadamna ahi, hiche sese ahi kei kahinkho lhumkei a dam thei ahilou vale security. Katahsa kahinkho hi, hitabang hin kanungto talou ding ahi ti thei hilou ahi. Tahsa a nasugim thei, lhagao a nasugim thei, lhagao boh ho nachunga natoh thei ahile, nadam ta, nadam chai chai tengle, hilai counseling, Pathen thua ikitulut ngai hi sopite ho. Mi tampi hin adam phat na ahile, phasa jeng jong aumin. Hilai a lhacha hon adal peh jiuvin kino, mi bui lai lai jongle Saturday seh le counseling um e ti jong hi asei peh jiuvin, kimkhat in kisei man lou a um intin, kimkhat anahsah lou a um thei intin. Pathen in chulai a eihin puilut ho hi ajeh tampi um henlang jongle hung kisudam uvin ti chu hi ahi. Tahsa jong kisudam inlang, tahsa nadam a khojah theina lunggel ngaitona nei thei a, natahsa nache le navale le thei tengle, lhagao a jong hung kisudam inlang, lhagao a la thuphon pa toh hin kilhon in hinkho mang khom in ti chu Pathen in eikou nau ahi. Ti hi isuhmil lou diuva, online a hihen lang, offline a hihen lang, hiche lai tou mipi ho hijongle, lhacha tenin ahil seng lou. Hiche jouse seina dinga hi phat jong anei hon lou. Ahivang angaicha khoh khat ahi a chu, eiho jouse het dinga iga phondoh nom u ahi. Koitabang na inheng na louheng hitabang um kha ma hijongle, sopi nadam chu kipa aume. Ahinla lhagao in kisudam in, lhagao a nadam lou anytime a hitabang attack jong chu nachan kit thei ahi. Attack nungchan ti hijong chun lhagao a nadam lou uva ahile nikhat tengle nansuna pa toh damun a naum khom ding ahi ti pa hi inheng louheng ho koma iseipeh jiji diu ahi. Tunia taona a dinga chomcha hung kihoulimna diuva hin, mi hampha nahiuve iti ho lah a, o jathei, o hethei a um pau hi ihamphat nau ahi. ti hi chomcha a i taona diu toh lhon a i ga seidoh nom u ahi. Thuphon chu i vet le atahsan ho jal a nampi ka tundoh ding ahitai, ati ahi. Avel avel a in het uva, avel avel a in ja u ahi. Avel avel a seikit ji ji ngai ahi. Pathen in ka tun ding tai ti vang a hung kisuhto teng le hen, akah kum kum le hin, hoilanga iti in tun ding hitam tia hi i lunggel ngaito in suhto le, akah kum kum le hen, i tahsan na jong hi ahin sukha deh deh jin. Pathen kitem pa hi hoilang gei hitam tia lung in gel kan jong um jin. Atahsan ho jal a nampi kitungdoh ding ahitai ti hi Pathen in i o i jah ho louva sumil theilou thil khat chu ahi. Anina hin ka tundoh tokah a ka vilna jong tanglou ding ahi. Hiche lai mun hin ka tundoh tokah a ka vilna tanglou ding ahi ti hi ahetchen theilou hon jong ajah u ahitan, ahetchen hon jong i jah u ahitai. Eiho hin hiche Pathen o mong mong ahi i ti uva, Pathen thupeh subulhitna niseh hung kalson u ahi. Ahinla atahsan theilouva hung theilou ho hin hiche thu kisei ajah gihgeh u ahi. Hiche lai Satan kihouna hi ding ahile, Satan akitem pa hin na nam u ka tundoh ding tai ati uva, ahile hiche imo vet thei diu ham? Hiche lai kiphong pa hi Satan hi dinga, Pathen chu hilou ding ahile, min le ka tundoh tokah a ka vilna kichai ponte ti hi, hitia hi mo vet vet thei a i ngaito uvam sopite ho? Satan hi kha le Satan in i nam u tundoh ding tai la. Atahsan chalai ho jal a ka tun ding ti ahile. Na, hijeh chun, hiche lai a kiphong pa hin ka tun ding tai ti ahile, tun ding a um ta hi la. Nikho jeh a chi chi tau hi la. Hiche chu hou toh kitoh poi ti uva ahile chun, hou toh kitoh lou kha chu kitung ding ta hile ilo diu tam? I galdem tho uva chu pha ding hinam? Amun a i suhchet uva pha hilou ham? Jom thei hilou uva ahile hen, hiche ham khat lou a pha hi ahi. Athumna chun, chulai muna kiphong hi, kiphong ho hi, atam atam ahin, kicheh set set jing ahi. Koupuru pa hung jongle, kei hi Koupuru kahi, ati hi, ki-im lou hi. Kei hi Koupuru pa kahi. Hingjing Hatchungnung Pathen na kihou kha jeh nam vangpha nahi ve ti hi. Koupuru pa kei Shiva kei ta hung kilep kha lou hi. Koupuru pa na kei Koupuru pa kahi. Hingjing Hatchungnung na Pathen in sol ahi, ati hi. Kilep lou beh hi. Avel vel in ngai uvin. Shiva hung ngai jongle kei hi Shiva kahin, gam som le gam sagi a vaihom kahi, ati hi. Na Pathen u kahi ati nai sai lou hi. Na Pathen uvin keima hi in hen kona, kabol ding kigon ho hi phongdoh dinga in sol hi ati hi. Kicheh set statement ahi. Kei Koupuru kahi ati lou hi. Kei khuchi khuchi kahi ati lou hi. Ahina chu jang pat, jang pat, jang pat, pat na kiphong ahi bouve sopite ho. Mat haina ding beihel ahi. Nung vet kit u hite. Kaopa hung ngai jongle kei Kao kahi ati jeng hi. Kisel thei lou hi. Sipa hung jongle Si kahi ati hi. Lhanga pa hung kei Lhanga kahi. Gulpi hung jongle kei Gul kahi ati hin. Kaolengpu hung jongle kei Kao kahi ati. Ahung jouse hi kiphong ahi. Theng set set na mix up hilou ahi. Ahung chu chom chom ahinla, ahung ho hi kiphong soh kei ahi. Ahi, ahina kiphong soh kei ahi. Satan hung jouse, tuchan geiya hung ho jouse hi kiphong soh kei ahi. Jouse umlou hi. Aman kin a chun, Gabriel vantil hung kit in. Gabriel vantil kei hi, Gabriel vantil kahi, hingjing Hatchungnung Pathen atheng, atheng kitipan. Aman bolin ati chacha. bol dinga, ihin ngansi chacha, seiphong son dinga hung kisol kahi, ati. Hetkhel ni ding beihel ahi. Michael vantil hung a hijongle, ahung kingansena chu asei a, confusion umna dinga thu mong mong umlou ahi. Hibanga chu i Pau Pathen, ama tah a lhagao a hung tengle, keima hingjing hatchungnung na Pathen u, lhagao a ka-o a kavil nau nahi tia hi, hingjing Pathen jong ahung tengle hen, kihet, kichen setsat na ahung ho jouse le aphong ho jouse hin asei a kiphong soh kei ahi. Achuti ahile chun, chulai a kiphong chu mi jouse mi koma, Satan, Satan, Satan tia isei pau hi sopi u le nao, hiche velvetna pha hilou ham? Hitia chu confusion china thei lom lom, hetkhen theilou lom lom a ilhou hi lhasam ham? Hijong chu kinom kit pon. Sapten cross checking. Amaho sei jong chu akingansi pon, cross checking na. Sapte pao hile, khat chu khat itah hi kidongto jong akibol kit in. Lhagao bou ho kimet teng ahile, hiche lai kiphong pa hung hin nahet uvam tia kidoh ahile, kahe uve ati kit chu. Ahung nile thilsoh ho jong amaho het kham kham asei uvin, ija soh kei tauvin ahi. Hijong chu cross checking akibolna chun akichim kit pon. Hiche lai thusei pa hi atheng, atheng tia, Alpha Omega kahi ti pa hi itobang mong mong ham tia, lhagao bou kiman ho chu idoh kit uva ahile, keihon Pathen min ho kakam uva kaso thei pouve ati. Hichu cross checking kibol ahi. Hia chu chulai a o kija ihamphatna o hi kihetkhel theina mong mong hilou ahi. Hijeh a chu chulai a thu kiphong hi Bible toh akikalna imacha umlou ahi, iti uva ahile, aumpoi atiu ahi na, atamjo hin. Amavang Bible hi vannoi a dinga kapeh, kathu, kathupeh ahi atin. Hilai kiphong pa hin Bible alhingpoi jong ati khapon. Na, hisang chun Bible joh hi abung hi bung 200 vel tobang. Achang ahipoi. Bung 200 vel tobang quote abol a, akitoh chet chet na hi asei jing ahi. Asei masang tengle vannoi a dinga kapeh kathu tin ahin pan jin. Hichan lom lom a kiphong pa hi, tunia hi, lhagao bou ahi, ahiloule khuchi khachi tia sopite ho isei jing nalai diu ham? Chutengle, eiho Kuki-Zo chate a dinga, vannoi kisem masanga kona, keiman bol ding le phondoh dinga, kana thilgon ahibouve. Hiche jeh a chu Bible jenga jong keiman vannoi a dia kapeh kathu ahi, kana koilou mong ahi, ti ho jong chu aboncha in asei ahi. Tuchung thuphon chu ivetna hile, ihesoh kei uvin, Apa, Acha, Lhagao Theng ahina Pathen ahin ho jong kichehsel in eiseipeh uvin. Tunia chu hiche ho chu phetpi vetna sei ding ham tia hi kagel a hile, Pathen phat phadang eipeh u le seimai tau hitin. Hiche lai muna May 3rd, 2023 a kipana thilsoh ho hi Pathen gal a eikou ahin. Gal a eikou hi eisukha uva khongai tadiuvin, Pathen in na atong gu tai ati hin. Lam chom chom in tuni chan gei hin kum 3 lang ihung lhing tauvin. Ahedoh theilou ho hin, ahedoh thei mong mong kigo pon. Pathen in kanam lhen nahiuve ti eiseipeh nom u ahi. Gal lang ahin pan in, Pathen in eipanpina ho, frontline a dinna ho, an tousei, an tousei, an tousei in, vantil te ho inpi ho thu an sei, an sei in, an tousei, an tousei in, ivet na ahile, achaina lama hi Pathen in inamlhen, nangho hi kanamlhen Israel, tahsan a kanamlhen, kanam mite nahi tauve, ti hi eiseipeh nom jeh uva, hitobang ho ana soh hi ahin. SA muna ding maimai a, Meitei te toh ikisatna uva amaho ahung lut theina lou dinga protection eibol maimai uva, eikou hilou ahi sopite ho. Hilai hin kimkhat ikitang den ji tauvin, hilou ahi. Pathen aseinom atam atam jeng chu. Hichu aban ban a sei ding hitam tia igel teng ahile, kei jong kageldoh seh seh hi abana Pathen eigonpeh ho. Tua ihet thei khamkham a Pathen eigonpeh ho sei seng lou dimset e. Ahivang hin WhatsApp lah ahilou hoilai lai dunga ikidem hoi va hile hen, hilai hin kisei jongle phachom jep lou lai ding dinmun a um nalai ahiuvin. Ahinla i Pathen pao hin chulai muna athilgon ho hi anasa nasa jeng ahi. Paimang ding bihel ahi. Pathen nam khat atundohna dinga angaicha jouse bol dinga Pathen in eigon uva eisuhkhah u joh ahi ti hi tuna aseinom u ahi na. SA mu ding seh seh hi Pathen a target hilou ahi. Lhagao thua jong, lhagao mang ding hong igel khoh diu. Pathen namlhen ihina teu jong igel khoh diu. Pathen kangailu uve ti hong itahsan diu. Hiche um thei in hung taokhom uvin chulai hi. Taona mei kiti hi tonsot a mit talou ding mei ahi. Hiche meitha hi tonsot a um jing ding ahi, ati ahile, Pathen ahina pa a quality a chu Pathen eivil u hi ahi. Hia chu ni 800 ni 900 ho hi thupi lou hi. Hinkho lhumkei a um ding, tonsot a um ding thil chu hibouvin ahi. Hiche ho bol thei a, hiche a part of it, atao thei a, hiche tonsot a um ding khat chu vannoi a kitihna khatcha umlou hi. Eiho nam a kipe kiti ho hi, nahetchen thei pouve ti ho lah a chu pang ahi. Ipi ti dan a Pathen hitobang lom lom a loupi eiho nam sunga eibol lhah hitam ti igel teng ahile hen, kisumil lou ji ahi na. Ahinla langkhat a, ahin sei masan a sei jing uvin, ahethem lou ho hi ga oimo ding behseh a chu umlou, taopeh tailou adang umlou ahi. Nam ngailu ahiuvin amaho jong. Ache khel dinga chu eigel khah u ahin. Nam hi puicha ve khah uvin ti chu agel u hi ahi. Agel khel gel khah u vang chu thil chom in um tale. Pathen hichan lom lom a eilungset diuva atahsan jou lou hi sopite ho. Hingjing Pathen hi eiho dinga hi bang lom lom a pha dinga hi atahsan jou lou joh u hi. Hia chu tahsanna akhanna thei diu chu eihon itaopeh diuva tuna hiche la hung kikhom ihiuve. Nang le kei in itahsan tai phai. Ahinla tunia hi i Pathen u hi hitobang hichan lom lom a nam chavei te hi agelkhoh mong mong ding hinam ti pa chu ahechen theilou ho question lenpen chu hi ahi. Anina chu hiche chu ahi a, ahi ding tah jongle ipi kho kho a chulai ga kiphong ahi dem ti jong chu miho hetchen theilou khat jong chu hi kit ahi. Ahinla chu jouse chu i thuphon ho vang chun aning kah a ana sei ahitai. Nangho lunggel ngaito tobang in keima kiphong pong kate, ati ahi. Eiho lunggel ngaito a Pathen hung kiphong dinga i ngaito le, i hinkho lhumkei in ngah jongleu hen, sopite ho, Pathen toh kimet thei pou hite. Pathen hoilanga kiphong hitam tia i hol u ngai hi ahi. I dot u ngai jo hi ahi. Tuna nang le kei chihna le themna nabul jeng ahile, hichu Pathen i kiholdoh jou ding hinam? Kum le lha tampipi Pathen eimangcha nauve. Ka lhachate ho, lhagao mang ding ho gelkhoh tauvin, na gelkhoh nau alhasam tai, atina jong chu um ahi. Hilai hung lou jouse chu sohcha lou ding, apengthah lou ding tina hilou ahi. Pathen lhacha manchah tahtah jong um. Ahivanga Pathen in agelkhohna, lhagao mang ding gelkhohna lhasam tampi um e ti chu thuphon a hi kanung vet nai le mun phabep pi a kamu ahi. Ahung kituhlut lou uva ahile, aban hi lhagao ga so jou lou diu ahitai. Pathen enthah eipe tauvin. Mun thah a, ahilouva lunggel thah, tha thah a keng dinga Pathen in eikou joh u ahitan ahi. Hiche ho hi hetchen louva ahile, sopite ho, hiche lai mun a hin, nikhat ni phat masa langa Pastor Thangmang in thuteto khat ana sei chu dih kasa lheh jengin, aman aseina chu ipi asei em tia ahile, mi khat chu ka in a hung khalou khat chu, ka insung chen dan ven hung hen lang, insung lut louvin leitol a khun ding hen lang, kinungle hen lang, Pastor Thangmang te insung chu a common room hichen, a room sung room hijat aumin, lupna hilang khat douvin, kitchen hiti chen aumin, touna tabang ahi ti chu alut lou pa chun sei hen lang hile, acheng keiho a dinga chu asei dih lou ding jeh chun nuijat umtah ahi ti chu. Amavang ka leitol cha hung phalou ho chun athusei chu adih e tia alah thei u ahi ti chu. Hethei uva. Ka insunga hung lut khalou pa, ka leitol ham a kile pa, ka in mai ham ve a kile pa chun, Pastor Thangmang te in chu hiche hiche tabang ahin, a insung khuche ahin, a room khuche ahi tia lut louva asei tho chu, asunga cheng keiho dinga ahichat aseidoh lou ding jeh a chu, athusei chu a value umlou ahi ti chu, nuijat umtah ahi ti chu. Amavang, ka in a hung khalou ho, athusei ngaiya ja ho, mi ijat ham khat chun athusei chu atahsan thei ahi, ati chu na. Ipi jeh ham itile, aja ho chu amuna hung lou jeh ahi ti chu. Tuna jong chulai muna kum 3 vel hung kiphong ta. Hiche lai hung kiphong a, Pastor, nang beh hin avel vel a, tu chung hi agup vei chan a hung kai tai. Avel vel a hung, abang le lha 3 ka um in, abang lha 2 ka um in, abang le lha 1 ka um in. Ken jong ka um, ka hina thei chan a study ka bol e. Asun ajan a hi, Bible thu toh itobang ham, itobang ham ti chu ijo kham kham a hung kive peh ahi. Ahilou hiche lai kimang ho, midang tamtah in jong, adeh din Doctor Hagin jong talk show a tampi asei tan. Keiman kasatah a kahet ahi, ati. Mi tampi chulai hin asatah ahe a, itobang mong mong o ham chulai kiphong ho hi kan sei tan. Akicheh set set uve. Satan ho jong le kei Satan chu kahi, kei kau kahi, kei doi kahi. Ama akiphong soh kei uvin. Cross checking akibol soh kei uvin. Hiche lai a che ho, eidoh uva, eiho a kona thu alah uva ahile chun, hiche lai a kiphong hi koi ham ti chu ahet chen diu ahi. Eiho chu atahsan talou uva ahile, hung uva, hung vet u ngai ahi. Ahung vet lhah u ngai ahi. Achuti lou uva ahile, ache khalou khan adem ahile, adih e, adih e, adih e tiu ahi. Kei thusei ni jong khu Moreh lang gei lele jin. Tuna hung he jong le Moreh lang gei pei pei dei tai o. Moreh lang gei phat le ajotna la nal ji. Ama hung kahepon. Hoiya kona kipa min na. Hia chu imaban u hi hoitah a ivet na hile, Pathen hin vaihom joh ahitai sopite ho. Pathen vaihomna kiti hi theocracy hi tuni kasei got le, seilang kasei lhing jou talou dia kakhel ahitai. Pathen phasah le page 6, page 5 kan kiprint doh ahin. Pathen phat pha eipeh uva, phasah le hinte tuti lou ahile, kamo sei sei nom talou. Ademna tam behseh u. Online a hi atahsan lou ho jong educate kibol tou te tia hi nikhat nini katoupi ahi. Ahivangin idinmun ho kaga vetna hile pamai kasa nalai. Pathen agon khat Israel te formula ala a, it's a replaying ti chu doctor pan asei jingin, in a real time. Hilanga Pathen Israel te ana puina formula tabang bang le hiche sanga hoi jo a hi Pathen eipui u ahin. Hiche langa thil kipui khu aban step hi eiho a hoilai gei dem ti hi Detail kihei hijongle, to some extent, thil ichan ham gei kihedoh thei ahi. Hijeh a theocracy hi kana ha lhangsap jing ahin. Ahivang ihethei pouvin. Tunia vang kasei talou ding ahi. Pathen in inam lamkai ho, hou lamkai ho, haosa ho, mipi ho ahin kou tan. Aseipeh nom um ahi. Pathen in hibang lom lom a hingjing Pathen hunga, O, nang le kei imacha hilou, haosa ho, tia nahin kou thei a. Nagache thei chu loupi nasah lou ham sopite ho? Hechen leu, hechen leu ipi bol ta diuvem? Kei haosa ju don don kahi bouvin, ahilou Pathen hetho, behseh lou kahi. Ahivanga Pathen ipi tia le in kou kha a, haosa kana pan kha ham tiu hen lang hile. Hilai kipah a kap diu ahi. Chulai revival chang diu ahi. Pathen kidang tah haosa ho jong ahin kou chu la. Nam lamkai ho jong ahin kou chu la, nam lamkai hon hetchen uva, kithelse tau chu la. Pathen in manchah pai jeng tau chu. Tuni chan geiyin, hiche lai tahsan a nam lamkai ho vang chun, ahechen tauvin. Thil dang, thil dang sanga, angaisang pen u chu, Pathen aw ahitan. Ajeh chu Pathen in adinpi tauvin. Thu le lam ding jongle Pathen aguhou tauvin. Akidang. Hibang chun houlhacha ho jong kalhacha nahiuve tin, midangte sangin houlhacha ho phat ana tampeh in. Avel, avel in eikouvin. Pathen in, o, houlhacha ti group ma ahin kou thei chu. Hechen ngei hen lang hile, ahin jouse adalhah diu. Pakai, ipi ham kabol thei ati diu. Pakai, nang kouna group lah a kapan thei jin ati uva. Kisep ngam diu ahi. Houlhacha kou lai kei kaumpoi, online a bou kavet ahi. Thesis kajih laitah hin. Phat alhom behseh jeh a hung kihung theilou ahi. O, hiche lai chungle. Pathen toh kakihou jeng ding ahi kei vang. Kavetna kamin jeng ahin. Pakai ipi ham. Ka future lam tampi kidohdoh ding ahi. Nei thilpeh hiche ipi ham Pathen ipi kalo ding ham. Iti dan a Pathen hunga min chibai hung bol a, gift eipe tauva, houlo lou a ini che nung mo, ini nung che mong mong ham ti kagel a ahile, kei vang chu na kasah ahi. Hiche hamphat hi hethei pouve, sopite ho. Pathen hingjing hatchungnung, van le leiset sempan, van laltouna hin dalhah a, nahung houpi chu, sopite ho, sana dangka choh thei ham. Nanei lou jouse, nanei jouse, joh jongle chun choh jou thei thil ahipoi. Hitobang lom lom a hethei lou nam chu hi diu hitam sopite ho. Kuki-Zo chate nam katundoh ding hita. Pathen atundoh ding hi. Ese toh ivet chep, ivet chep uvin, gam le lei toh ivet chep, ivet chep uvin. Ahipoi, sopite ho, lou a loupi jo ding ahi. Nang le kei gel in jong geldoh suto jou pou hite. Gal hi ese kichai, gal la kichai tabang hitan, ese le mu tapouvin tia. Hilai tahsan behseh lou ijat ham khat hi kisa lou lou ahi. Hingjing Pathen hi chu ahi, jotpa a peh ding sangin ahi, hichun kisa lal hih uvin. Hiche sang loupi jo jo kapeh ding ahiuve ati ahin. Kum hijat lom lom iu hamset ni khatcha sei kapon. Tuni vel sei kit lang. Isei ni lhum kei diu ahin. Kaphoh lou ahitai na. Kan phoh phoh nai le khun. Ineh ban chu, sa ineh ban chu, nachai lou a kidalha la hithei ji lou a khu. Pung ni pung thum hung geidoh ji a chu. Tunai kan khup mai tai na. Point khat le ni bou. Atheu theu kan sei hi o. Hia chu tunia hi taona khat iga man ding ahi talhonin. Tuna ibuina pen tah chu hiche laiya hung kiphongpa hi koi ham ti chu ihet thei teng uva ahile thil jouse kichai ding ahitai. Kou kou jong ingai lou diu ahi sopite. Kou angai tah le. Kei koima eikou kha lou pi. Ahivang akiphongpa chu koi hi kahet jeh a, koi kou kangai lou. Kahung kigonna, kahung thei phat phat hung ji kahi. Tuna hi kon nakou a, koiman invitation jong napepoi. Hilai a kiphongpa koi ham ti het jeh u ahi. Tuna hechen lou ho hin, koi ham hilai a kiphongpa hi ti heu henlang le, Bible thu hi akito lou thu sei tapouvinte. Aum um lou thu sei pouvinte. Akiphongpa chu koi ahi hechen tah uva, hinkho lum ken sut jong leu hen, Bible toh suttoh pou hite, sopite ho. Hiche vang chu guarantee kabol ngam chai. Akiphong hi koi ham ti chu het u ngai hi sopite. Akiphong chu koi hi het teng ahile, question umlou ahi. This is just a letter, letter ahi chu. Pathen in ama hung kah a sim jiji dinga lekhathot, ngailut lekhathot ahin. Athotpa chu hung ta ahile, na, refer an bol chu la, mun 200 val a refer ta chu la, Bible adalhah lou pi chu la. Vannoi a ding kapeh kathu, hiti, hiti tia, Pathen hiche jong an ko, an man jong chu. It's not against the Bible. Bible against hilouva, qualify joh abol hi. Bible hi kei a momo hi ti chu, an sei ji, hiche lai khu chu chang, eihon Bible kile dan adih jep poi khu chi ti vang Pathen hi phun lou chu, kin kidang kasa hi. I Bible le ho jong hi khu jep, khu jep, ati lam kati le phun lou chu i Pathen u hi. It makes sense. Translation kibol ho hi. Na, kidang lou ha. Kidang momo ha, kidang hoi sei ahile. Sei seng lou hitai na. Eima pao a, Pathen in houpi kiti chu. O, hui ni kai hui pia dinga kikai ha. Pathen o jana ding ahi bouvin e. Bible nasim a meditation nabol khu, so that Pathen houpi nachanna dinga Bible kisim ahi. Pathen nahoupi lou le na Bible sim chu apanna lhom a lhom ding. Itao khu ipi dinga kitao ham, Pathen toh kikihou ahi. Pathen o jana ding ahi. Pathen ichena ding lampi eiseipeh ding, eihetsah ding ahi. Ibol itoh jouse, counseling ichiu, camp ichiu, revival ibol u Pathen o jana ding ahi. Pathen o jana ding hijat lom lom, denomination church jat kiphutdoh ta a. Pathen a o ahung ta a. Ipi tia kidon lou hidem. Kahinkho lhung keiya kabuipi chu Pathen in aman eikou nia a o kajah chu kanung jahna dinga hi kana tao ahile. Hostel kaumna chilanga thuphon kajah nia chu kasunga kichom pai hitai. Chang khat seh seh jah kitna dinga hi kum ijat ham kana tao ahi. Pathen in anom tave, a o sah seh jong hilou. Kamang ta kilou chu sopite ho. Nangho khuchi khachi ti sa, anam a jong alhen kit nalai. A o a jong eivilpiu hi kate. Pathen o chang khat jahna dinga hi kum ijat kana tao ham. Nachonset kangaidam tai, ti ding seh seh jong ahinkho a hiche o ja ho chu leiset chunga hampha chu la. Ahile Pathen hi bang lom lom a sa a eihoupi tauva. Kagel kangaito ji tengle kidang kasah mong mong ahi. Pathen nampi akou tan. Hia chu nampi gelkhohna jal a, kei jong kaumna kham, kaumna mun a kham kham a hung kalsong ji kahi. Nampi seh seh angailut hipon, Pathen athilgon hi. Theocracy kisei ni le, la kasei lhing din. Pathen ipi dinga eiho eilhen ham ti hi ajeh um ahi sopite ho. Vannoiya pah banga lul ding chu eiho ahiu ahi. Hiche thil jouse a kom hitai, mo tou thim thei hilou hi. Hiche jeh a sun jan a kisa lal ahi. Hilanga pastor ading tam popo le hung naisai ponge. Khatvei kache ni jat jat kajot ham na. Gari la anom penpen jong hilou maithei. Akimen penpen a kiche ji nalai. Ahivang genthei na jouse hung kitoh ho ipi jeh ham tile, nikhat tengle eiho nam a kichai ding hilou chu hiche hi. Vannoiya Pathen in aphondoh nalai ding. Pathen agouching dinga. Bible hi Pathen in Israel te gou, Israel te mangcha hiche gou hi ahin chindoh uva hichan eilhut u ahi. Israel te toh eitekah jeh uva Israel te inoise na diu mal khat jong umlou. Pathen hiche gou ching dinga Pathen thilgon ahi. Hiche banga chu eiho jong hi vannoiya gou ching dinga Pathen namlhen ihi phat uva, hiche pi hi houlhacha ho lah a aha che tapon, aumpouve kati chu ahipoi. Alhom lheh jeng tan. Hiche pi iu nam seh a kichai ding, kei jong kache ngailou. Ahinla Pathen hi iu nam a kona vannoiya hung pahdoh ding ahi a chu neglect kibol theilou ahi. Alen alen jeng, igel sang uva len ahi. Lhagao mang ding gelkhohna aum kit in. Pakai, nangma na katong tan, lhagao mang kamat louva ahile, nangma anga ipi kahung sei ding ham? Lip service a chu Pathen anga kadin thei ding hinam? No. Pathen masanga chu sei jong ngaipoi, achamchama hung doh ding ahibouve. Kigot jong ngaipoi, Pathen anga achamchama hung doh ding ahibouve, chonnau kiseina ding ahi. Hiche ni tengle chun natoh ga chu umlou ahile sopi, kum 50, 60, Jubilee mang le ijat mang jongle chun Pathen anga ipi nasei thei ding ham? Thutah le ngailutna tailou keima anga hung kilah ding khatcha aumpoi ti tuchung thuphon ahi. Hia chu lhagao gelkhohna jal a hi iumna, ikhamkham a hung kikalsong jia, iumna muna jong lhagao kigelkhoh ahi. Koiman talop eipeh a kholanga pastor kahi talou hi. Ahivanga Pakai, nang neikou nache hita, ijo khamkham a iumna a jong lhagao mang ding kigelkhoh ahi. Nisin taokhom uvin. Nisin a taokhom a online a pang ho tampi hin, akah kah le thu nan sei kimuto le, eiho jong umkhom tabang kigel le, anti ji teng uva ahile, eijong tou thim theilouva, hijeh chun kikalsong ji ahin. Thusei lasah, ahung kibol a kona jong hi, jat chom chom lam chom chom ahin, imakho hi akisubing in. Tahsa thu a igel a ahile chun anom behseh poi. Kum ni kum thum sunga hi hoiya um kahi ham ti hi aheuvin, aumlou kabangin. Hoilai kium jongle, hichu hitan. 2024 langa pat a hi, 25 hung ki, 4 kichai tai, 25 hung kichai tai. Tun 26 ilut tauve, sopite ho. Kei hi ordination hi 2006, 7, 2007 February a kana lut ahi, kana lah ahi. Ordination. Kum 20 almost running ahitan. Kum 20 vel Pathen na hung kitoh nunga chu, it's again question. Hiche ordination kipeh khu itobang ham ti chu tulai tah hi, hiche process chu kinei ahi. Nikhat in ka u le Jathang chulai thu ahin seiyin. Ka pu lhon hi ucha. Ama jong hi, tujing tujan ipi neh ding kahepon, kakihou man hon pon. Eia hi, kiu a kiu mai bouvin. Akhol a kihem. Jing le Thailand pastor jong neiti talou mai thiu na. Hitobang dinmun chu ito u ahi. Ipi jongle, kipa um ahi na, lamkhat a sei ahile. Nampi taona manga kiche. Koima chan na, nang nagache ding tia eikikou jong hilou. Mi banga sum le pai nei jong kihilou. Kum 10 val lekha hung kisim. Ijeh chan gap bana einga. Kiham bol cha hung kihung taona. Ikham kham a thusei them jong kihilou. Hijongle ngailutna jal a kiding ji. Ahivanga chu chulai idin jeh a chu warning kinei nei jing. Athudan chu na. Hichu hi ahin. Isei nom pen tau chu thil dang hilou hi sopite ho. Hiche laiya hung kiphong pa hi ihetdoh tah uva inampiu boina tanglou ding ahi. Nampi ache che chun che nante, nang vang naboina kitang, naboina kichai talou ding ahi. Hiche lang kiphong pa nahet ni le, naumna lam nahet lou ding ahi. Sopi u le naote ho, chulai che ho, kachamna kinei je, kavetna kilom jeh a kiju ahipoi. Chamna kineipa, kipana, lungmonna kineipa hi. Nangho jong hung neiyuvin ti ahi bouve. Hiche lai kiphong khu adih in ahoi jin, Pathen in nampi ahin tundoh ding tan ti seh seh a kiche ahipoi. Nampi atun le tutun dalhai tante. Lungmonna kineipa hi, hiche tobang lungmonna hi, nadeiuva, nangaichat uva hung uvin ti ahi bouve. Taona gol khat in mang u hitin, i taona diuva hin, houbung ho a dingin taona mang u hitin. Hou lamkai ho a dingin taona mang u hitin. Anina noi langa counseling a um ho. Athumna in nangma insunga tahsan thei nailou ho. Hicheng thum a ding chun taona mang u hitin. Bible Luke bung 6 chang 27 hin sim inge kati. Bina hin, nangho namelmateu chu ngailu uvin, nahoteu chu phatbol un, nagaosapte chu phatthei boh un, nataitomte diuvin taopeh un. Pathen in phatthei boh hen, peh u hen. I melmate diu, i samsete diuva i tao ngai. Aphat masa kani thuseina a chun, hiche laiya kiphong ho, i melmau hi Satan ahin. Satan in amanchah chu Koupru te hin tin, Meitei te hin tin, khuchi khuchi hinte, kati ahile, Moreh langa kalhun phat chun, Evangelist nu in, hilai a hung kiphong u Pathen manchah ahi tin, Doctor Seiboi in, hilai a hung Koupru te thilha ahi tin, akikel hon hui odi di tam ti chun bol in. Aban lang chu ngai kit tapon. Thu abong bong a tan jiuvin ahile. A viewer khu kibe, kibe jeng, kei jong ka ve khal khal in. Jan la. A context helouva, akisei u si chu ijam le le uva ahile. Ei, chula kiboi lou be, ama khu le khuti boi boi, ave a, thumbs up bol ho, khuti boi boi jeng u. Ahi, chulai ama sei tabanga chu kisei ding ahile, Bible hi iti le diu ta. Nangho namelmateu chu ngailu uvin ti chu, thilha chu imelma a, thilha chu kahung kimat teng le iti kingailu ding ham mo, en napeh ding, nathisan napeh be ding ham mo. Melma ti chu het ngai kit chula. Akisei jang pet pet na chu ilah thei louva. Chang chu nahou chu kipam chu. Hon louvin gane tong u. Kam khat ban val bu lou dinga. Thu akisei chu iti kilhai min ding ham ti ngai chu. Thu hung jouse chu akijam bang bang chu naneh le. Ipi naneh thei ding ham na. Lou jong chu akikap tho chu nadon tho le inati ding. Hitabang lom lom a chu hinkho iman u le sopi. Ching dom dom u tina. Namelmateu chu ngailu uvin ati chu. Satan chu italouva, melmapa hin Satan chunga agapansah phat na chu, naheng nakompa chu namelma ho lah a khat hung pang hita. Ahivanga chu amaho chu ingailut diu. Satan chu seilouva, Satan pansatna pa namelma hung pangpa, nahin doupa, nahin seisepa chu, Satan in amanchah a chu, imelma hung pang kha ta chu. Hia, a Satan chu seilouva, Satan pansatna a, nasopi nasanggam, namelma hung pangpa chu ngailu nati. A Satan chu ahipoi, Satan manchahpa chu ngailu nati ahi. Achuti lou ahile Bible chu iti ni le diu ta. Ngailu uvin, nahoteu chu phatbol un nati chu. Satan chu a Satan hina hung teng le chun kiphatbol thei lou hi. Amavang nasopi nasanggam khat chunga hung pan teng ahile. Phatbol ngai hi. Taopi ngai hi na. Hichun, tunia hi, houbung lamkai ho, counseling ahin, nangma insunga lhagao mang ding, um ho a dinga taona iman diu ahi. Bonchan hin iti chin taona mang u hite. Itobang dinmun a um nalai uve hepa. Ahung lamkai te ho Pakai hethem thei nai pouve. Amo chin le tin nai pouve hepa. Tunin Pakai, na china chu Pakai nang tan tan. O Pakai Pathen, achung uva. O Pakai Pathen, tunia. O Diabol, nikho ichanpi, ka nam hen mite chunga natong chu nalai ti na. Pakai, tua chan dia hethem thei nai louva. Akikhong ho chu, se kiche set set na. Pakai. Ahivangin Pakai, na kiche set set na. Tunia Pakai, ka chunga khanse bol nalai te ho. Pakai, tunia hi, o Pakai, Pakai. Itobang ka dinmun a nang tia na taona ka sunga ka dinmun a. O, Pastor Chini na kilom. Itobang ko nang ngai. Na Jesu. In the name of Jesus. Ka kipah uve Pakai. Tunin nikho 913 Pakai, taokhom thei nei kei jun. Hijongle Pakai, ka nam sung uva mi tampi Pakai, nangma o hekhen theilou tampi um nalai jin. Insunga um nalai jin. Pakai nangma khut a kan vopsah uve. Noi lama Pakai counseling, nangma a hinna ka neilou le, ka hinkho lamvai te ding tia kigel kho a. Tuna sopi jan ham counseling hung tou thei jin, hallelujah, nang ka thangvah uve. Na lhachapu mangcha, na kimangcha jouse mangcha. Ahung kalsong jouse Pakai ama ngaicha lamdol cha nangin. Pakai, hitabanga lolhing tah a kimangcha thei diuvin. Na phattheina, lhagao phattheina chun umpiuvin. Tia ka Pakai, na Jesu mina ka tao ahi. 20 minutes tabang neiyuvin, gol khat in mang kit u hitin. 30 May 2023 nia, houna tong ho akou nia, Pathen in ani eini peh u verse khat le ni simdoh u hitin. Taona gol khat a iman kit u le, chuchu tunia dinga isah diu hintin. Houlhacha ho ana kouna. May tarik 30, 2023 ni a chun, abul lang chu nilhah khat in Houlhacha group a phat na chun kana sei tan. Chang 4-na hi vetna hile, atahsan lou ho akouna le ahouna ho hi phetpi a kimu in. Tunia hiche thu kaga seinomna chu atahsan lou ho hi kihilna hi ahin, kidemna hilou ahi. Hichun seinau lou nomnau chu ipi ham tile, atahsan lou ho confusion ihina pa isei tengle, atahsan ho hi, itahsan nau hi kibe ahi. Anina amaho jong khang thei ahi na. Hijeh a chu general a koi specific tah a ahilou vai le kiseina jong chu hi ding ahipon. Hijeh chun atahsan lou ho chungchang chomchan gave u hitin. Nangho muntina nataona ho kajanai. Houlhacha ho kouna ahi. Ahin keiman kakouna hi, hilaiya kaloupina kamchang tah a nangho kakouna ja dingin kalhacha ho kakouna ahiuve. Pathen ahi hi hechen u hitin. A-o hi Pathen a kona, Pathen in amijahpa mangcha Pathen eihoupiu ahi ti hechen leu hen. Sopite ho, anop ding dan dan chu aseiji bel a nom ding ahi. Keiman nangho lunggel bangin nangho houpi ponge. Houlhacha ho chun hitobang ahi a, Pathen o chu hi ding ahile, hiti jep khati jep ti agel angaito chu um hite ding ahi na. Ahinlah Pathen in hiche nia asei chen ahitai. Nangho gel bangin ken nahoupi pouvinge. Keima dei bang joh a thuneipa keiman kakou joh nahiuve, ati. Atahsan lou hon tahsan theilouna chu nangho lunggel bangin nahoupi pouvinge ti hi point khatna ivet nom ahi. Chomlam tah a kahin sei diu. Verse 5 na chun point nina chu tahsan theilou ho chu ipi ti hou vam ti ahile, nangho nakihisah tauve ti chu. Ahi jong kiphong pan simple tah a, ale a, asei a, explanation ngailou beh a, theology lut tah a asei jong lou, very plain. Hetthei, mi jouse hetthei dinga asei ahin. Ahinlah, agel angaito sanga chu nemjo hi maithei intin. Hijeh chun Pathen in nangho nahina a nakihisah tauve. Akiphongpa sanga chu ipi ham khat chu um hite ding ahitai na. Hichu point nina asei ahi. Kalhacha ho nangho, kelngo ho khat sanga jong neojo a keiman kakoi nahiuve ti chu. Pathen in amu chet hi chu. Keiho, koiho, alamkai ho chu Pathen in manchah dinga eitem uva eikou ahibouvin. Mi jouse toh, evangelist in asei jing neopi ho lhagao toh akikhen imacha umlou. Mitcho elbai ho toh akikhen imacha umlou. Pathen a dinga aboncha thakhat ahi. Hijeh chun point thumna a, tahsan lou ho houna point thumna chu ipi ti ham. Nangho amaho chunga thunei in napang tauve ti chu. Amaho huhdoh a, sasa a, tahsa lhagaova masot ding hijeh talouvin, amaho chung joh a nangho tha nanei tauve ti chu ahi. Hiche houlhacha ho ahilouva ahile, milham chunga ahilouva ahile, eiho jouse chunga athaneina pau chu aseina ahi. Hiche jeh a chu tuna eiho jouse jong hi one way or the other, lam chom cheh a ichunga hou lamkai hon tha nei. Kei chunga jong anei u hi. Na, ahile ichunga thanei vang chu atama tam ahi. Lam chom chom a thanei um chu, kei chunga thanei jong atama tam chu, sim lang sim sel lou ding chu na. Houlhacha hon jong group khat na, ei chunga tha nei. Pathen jong ei chunga tha nei. Ijin jong ei chunga tha nei. Ichate jong khat tha nei na. Itohna jong tha nei. Tha nei hi atama tam ichung uva. Nangho amaho chunga thanei in napang tauve, ati chu. Pathen in aphonau ahin. Ahivangin akiphongpa koi hi ahetlou jeh u chun connection um theipoi. Mei chu akongdoh theipoi. Verse 6na a chun, nathipnau kakidah e, ti chu. Ahi chu, akiphong chu ijah louva ahile, thinking that whatever is revealed, hilai hung kiphong sanga, keima knowledge chu aphajoi tina, hijeng lou ding ahi. Mi khat advice nalah nom ahile, nalah nom louva ahile chun, keima kanei kahetna pa hi, ama advice sanga asang joi tin hilou ding ahi. Ikisonlel teng lou Pathen, Pathen nang neihuhhing loule, tonsot damun che ding tai, iti phatna bou Pathen anga kisep lha hi a. Nakisel lhah nom lou ahile, kei le, I can save myself, kei le kei huhhing thei kahi nai, tin hilou ham. Pathen kom che lou ho chu mi kiletsah chu, Bible mi kiletsah ti chu. Mi kiletsah ho chun Pathen abel tahtah lou chu. Ahivanga khoh khat chu kiletsah lam in kihet lou pau chu hi khoh na. Ei, kei hi mi kineosah, official mi kineosah tah kahi tiuva. Pathen in vang chun na. Hia chu onem jouse hi kin akineosah kalah lou. Na. Ahivang onem jouse hipoi kati neo hi dehlou hi o. Hijeh a chu, kiletsahna pa hi Pathen in akidah ahi chu. Pakai. Aphatna Pathen houdim chu. Kavet nai le correction bol ding bihil. Ahivang lhagao toh kimet thei lou dim chu. Kahil go le kei sanga super. Na sang jo. Ahivang lhagao man thei lou um chu. Inam sunga tama tam official. Athua thupi chep le bom boi lou. Hop som mai cham boi lou. Acha, aji achate kitup chana sem pastor ho vetton thei ngen. Eihil thei ngen hui. Ahivanga asunga lhagao um lou. Mihem hina pha dimset ahi chu. Nathipna ho kakidah e. Hiche thipna ho kagam teng le naman thei jou khatcha umpoi. Human knowledge, mihem hetna, chihna, phatna ho. Without Christ. Tulai a counseling a, tahsan phuletna dinga, kana seiji ho lah point khat chu life without Christ. Christa beila hinkho mang Pakai, sopi mi tampi um ho hi, ivetna hile, lungset um tah ahiuve. Mi loupi tah kihen lang, minister kihen lang, prime minister kihen, officer lentah kihen le, life without Christ. US President kihen lang, India Prime Minister kihen lang jongle, same category. Life without Christ. Christa beihel hinkho kiti chu lungset um tah ahi. Hetna maimai a hinkho mang ho chu kagam teng le aman ding umpoi. Agupna chun, nagel u jong keiman kasei ahi, keiman kaumsah ahi. Nagal u ti, sorry, nagal u jong keiman kasei ahi, keiman kaumsah ahi. Abei ding jong keima khut in aume, ati. Gal hi ajeh um ahi. Eisukha uva, eisukha phat uva, Pathen eipui uva, namlhen nahiuve ti chu itahsan u ahin. Pathen einamlhen uva ahile eisei ho chu neobehseh jeng ahi. Nagam diu tao tahih uvin atisa chu hiche May 30 langa kachim tai, keiman kahe nai ti. Pathen eipui gotna ho, anatna, nasa namlhen hiu chu, Pathen namalhen ahile chun. Anamlhen ho chu, leiset chunga koi noiya dinga lhen lou ding chu. Sei ding beihel a, hichu hetna pha ahi e. Eisei nadei uva ahile hilang ahung uvin. Ihet lou kah uva Pathen in phan ding tila peh le kichai. Hia chu, hiche nagal u hi keiman kaumsah ahin, keima eitahsan a, dilsua natahsan nauva chu, keiman na katoh ding ahibouve. Gal jong aum lou, keima khut a um hi hung uvin lang dilsun hung tauvin, keima thua um ahi. Keima eitahsan lou ho, kajang thei poi. Nikhat nia chu houlhacha group ma kana sei hi. Pathen in atahsan lou mangthah ding ti verse 1 na chu 30 May 2023 a aseina verse 1 na chu, keiman thil dang in natong ponge, neitahsan dungjui uva nachung uva natong ding kahi bouve. Atahsan lou ho mangthah ding ahiuve, ati chu. Ajeh chu Pathen in itahsan lou le Pathen natoh thei lou ahi. Pathen itahsan lou le a-o kija thei lou ahi. Kipom thei lou, kijui thei lou ahi. Pathen napom thei lou, najui thei lou ahile, Pathen in nang chunga chu iti natoh ding ta. Iti naven ding ta. Nang a, naveng ding pa o ja talou a, he talou a. Natahsan talou chu la. Athi lou le, atahsan lou chu thi ding chu la, mangthah ding ta chu la. Hilou ham. Atahsan lou hi mangthah nalai ding ti chu la. Namangthah nom lou, imangthah nom lou ahile, Pathen o chu ja ngai. Gal laitah a chu, nam lamkai ho la tao jing ijah u chu la. Nam lamkai hon, Pakai, kei chenge. Sikhonu langa chenge, Moreh langa chenge ti chu. Gal ahipoi. Tahsan kouna ahi. Eitahsan lou le nang cheh chu kan ponte. Ipi jeh ham tile tahsanna natong pa chu kei kahi ati. Agam, agam a itahsanna um soh kei ding hi. Pathen eideisah u ahi. Hoilai a hijongle online a, nangma umna gam a, naum ahile nachangin kigel hih in, nalhom ahile la apha cheh ahi. Nang jal kei jal, i um ho jal a, Pathen ahuidam lou le. Hiche langa ho jal a mun dang kihuidam thei lou ding ahi. Pathen in aumna hilanga um ho tahsan jal a, hilang ho hui ding ahi ti ahi bouve sopite ho. Tahsan um lou le Pathen toh communication um thei lou ahi. Pathen in nang chunga natoh thei lou le, ina ti ding tam. Pathen bei a second khat nahai thei am? Kihing thei lou ahi Pathen bei a. Pathen natahsan thei lou, Pathen in nachunga natoh talou le, ina ti ding. Namangthah lou le ipi hoilang ma najot ding. Hichu tujung thuphon. Mi a chu sei. Keiman atahsan lou ho kajang thei poi. Tunia kalhacha ho, natahsan dungjui uva, keiman kamanchah nahi bouve. Atahsan lou ho chunga keima kakichoi sang ngai poi. Atahsan lou ho chunga keima kakichoi sang ngai poi ati hi na. Hiche toh kilhon chun latest thuphon khat in simin kating, taona iman diu ahi. Tuchung thuphon latest, 31st January 2026, verse 22 na hin. Hitin asei ahi. Ahin hiche thil ho hi nangho, atahsan lou ho, ana ngaiphauvin. Nangho tahsanna le tahsan louna a keiman ve pong kating, dinpi pong kating, hetpi pong kate. Atahsan lou ho ana ngaiphauvin ati. Nangho tahsan le tahsan lou a keiman ve pong kate. Hilaiya keima hin bela, kangailut, ka-o ja a, kachate, ka-o ja ho jeh a bou, keiman thil ijakai nangho nam mi chunga hi keiman kitepna le ijakai keiman kakoi ahi bouve. Hilaiya hin bela ka-o ngailutna a, ka-o ja a kachate, ka-o ja ho jeh a bou keiman thil ijakai ti hi. Ijakai chu ijakai ta chu. Thil jouse, everything. Thil jouse sa chu ijakai chu. 22 verse na chu hi. Ani vel sim uvin na. Ijakai nangho ti chu. Ijakai ti le chun. Hia chu SA ho ahup aboncha ijakai chu ahup chu. Governance, political, Kivaihomna ding government na. Ijakai tia chu theocracy hi a concept le development ti ho hi kan kila hin. Ahivanga Pathen phasah lou lai in koi mai u tin. Ijakai ti chu. Ijakai nangho dia kakoi ahi bouve ti chu. Pathen hilai a tahsan ho jal a ijakai eikoipeh u, Pathen thangvah u te. Politically na governance kivaihomna ding jong, livelihood kihinsona dinga, economy, knowledge, educational, Pathen hetna chihna ho jong, eiho dia ijakai chun ahum ahi. Religion, spiritual life, i lhagao huhhing a um theina ding, i lhagao i khantou theina diu, i lhagao a Pathen i vahchoi theina diu, i lhagao tonsot a ama toh umkhom theina ding, ijakai chun ahum ahi. Social relationship tulai a i poimo pen tah u chu, sopi le nao kikoumet thei talou. Tulanga hi vang nuijat, nuijat mo ma um jing tai. Nuijat um behseh a vet lou ding tai kiti tai na. Sopi le nao ucha jong, phung khat, chang khat jong kihom tel deh hita chu. Nuijat um ta chu relation, social relation vang chu seilouva mang ahi tai na. Health, well-being. Na, well-being kiti chu definition atam atam ahi. Atamjo i hetchen lou maithei. Well-being iti teng ahile, mihem khat tahsa dinga akingaicha jouse. Hiche chu well-being. Damtheina jong jao, lungthim jong jao, chihna jong jao, boltheina jong jao, thil jouse well-being. Ijakai ti lah chu pang ahi. Cultural identity. Tua identity hi pen kichoi a, pen hol hol te toh i bah u ta chu. Amin a jong i bui u, hoilai lai i bui u tam. Bui mong mong ahi tai. Identity. Min ahet na eiho kihe thei lou te hiu chu. Hilai thuphon i tahsan tah uva hi kisolve lou ding ahi. Kolte eiheuvin, chenkhompi Meitei ten eiheuvin eiho i kihe thei tapouve. Naga ten eiheuvin, eiho i kikhen thei pouve. Agam u in dalha le asung langa eiho le eiho i kichonto uvin, i kikapto kigo uvin. Identity, kei koi kahim ti hi Saipi vete sang i khoh jo tauve. Saipi ve a chi ho na, akeng, abang, akhum, amol, ahilouleh a-oi tham ho, aboncha dih ahi a, ahivang kei a bou, kei a bou ti uva ahile, khatcha picture lhing lou ta chu. Hia chu keiman kahe nai ti ho koi thim thim u te kati ji. Sah langa jong hel khat an kho, noi langa hel khat a kho, khat in phai sunga hel khat ga polut kit u. Khat in Nagaland langa hel khat ga, khat in Delhi langa hel khat ga polut kit u. Gospel jih ho tobang hiu ta chu. Gospel jih ho khun Jesu Christa chungchang thu khu khat in suh a, suh lima hunga, khat in na Messiah lima aseiya, khat in mihem lima aseiya, khat in kelngoi lima aseiya, khat in hingjing hatchungnung Pathen ahina asei. Ahina aboncha asei dih soh kei. Amaho kikal lou. Tampi nikhat ni chun hoilai phat kachena chun in dong go uvin kasei chen pi man pon. Gospel ho khu akikal hilou. Asei ho khu isuhto le lhing jo chu hetauva. Tun kei dinmun hi nabonchan in nakiseisah khatcha kitoh lou ding ahivanga a concept chu kibang ding chu. Isuhkhom ahile lhing jo, mi khat sei chu lhing theilou. Gospel lin asei ho khu, ama dei lai lai asei uva Jesu Christa hina chu asei soh kei u ahin, nasuhkhom le lhing, khat seh seh a chu base kibol theilou. I culture identity jong hi, abon a isei u hi adih hi a, sukhom thei leu hen. Hichu unity hi ahi. Ipankhom theilou jeh uva hi, dih theilou, ahel hel a isei hiu. Abon a dih chu, ahivang chu, khat seh seh single a dih thei talou chu. Hichu ipi ham tile amin chu hilou a ilungthim u. Na, eiho identity jong hi, midang ten, Kuki a imu uva, eiho langa kimu thei lou. Min in dal doh uva, hilanga, kei a khuti jep, khuti jep ikiti u hi na. Hiche problem ho chu Pathen ijakai ti lah chu kapeh dinga kagonsa ahi, tahsan a taona ho jal a ti hi na. Infrastructure, facilities ho tampi ho jong ahom tha hi. Security, protection. Tulai security imacha inei talou chu o. Hiche lang thu hi nunao chapang chun aha het lou hin. Lekha sim sang ho, doctor he kin aha sei, i security u hi. I future security hi poimo ahi chu. Education lama hita ta facilities tampi neiyuvin security neilou uva ahile chun enjoy ibol thei lou ahi. Protection inei lou chu. Na, hiche jouse chu. Ijakai, nangho hilai tao ho jal a, keiman kakoi ahi bouve, ati hi na. Hichun phat hung lhin tah toh lhonin, tunia ihoulimna u chan chu hisah u hitin, taona poina. I host. Ha? Okay, okay. Aban hin sim jom inge kati. 25 na chun, tonsotna mit theilou, keia kona lhagao meitih chu nahiuve, nahibouve. Tuna hilai itiu hi, sopite ho. Tonsotna um mei chu, hia hung kipan ahipoi, tonsotna kiti tengle. Amasa kana sei banga chu, Alpha Omega ngailutna. Alpha Omega mei chu, tonsotna um a, eiho jong hilai a tihkhom lai ipan pau hi. Leiset chunga hinla la a, hinlo um pen tah chu, tonsot meitih la ipan kha pau hi, ihamphatna pen u ahi. Tunin kathupeh nina lhagao meitih a panla ho, nikhat tengle natu nachate ho. Kakitepna phattheina hung chang uva, hung lungdong uva. Alungdon nau chu amazing kiti chu, sapten. Thilse negative ma, lungdong khu hilou. Lungdon hi chi tam a tam. Sapte chun amazing ti ve ta. Aloupi val jeh a hung lungdong diu. Ahoimo val a lungdong hilou. Hetthei uva. Hung lungdong diu ahi ti chu phattheina chu hoi behseh na. Hoilanga hung kon ham tia hung lungdong diu ahi. Tuna eiho vang beidong ta. Government ibel jongle hithei lou. Huchi ibel jongle hithei lou. Min ikhel u jongle hithei lou. Ahithei behel hi chu. Tua ilungdon nau vang hi, beidong tah lungdon ahin. Itu ichate ho vang chu hung lungdon na diu hi. Pathen phattheina chu thupi asah val uva hung lungdong jo ding ahiuve. Hiche phattheina ho hi hoiya hung kon ham tia ahin khol diu. Chuni tengle kapu, kapate hon lhagao mei ana ti uva. Hiche phattheina hi chang kahiuve ti ahin geldoh diu ahi. Hallelujah. Hijeh a chu chulai jong hi thil tampi kijep ahi. Itu chateu lungdonna kham khang le phat um ding ahi. Nang le kei ithi le vang chun vangam lhung ahitai. Rapture chu eiho kisemdoh tah uva umlou ding kati le, kala kha le nin, aha digest lou mai thei. Natu chate lungdong ding chu la, lungdong man lou lai a. Ipi ni chu kihol lal jiu ham. Lampi hoitah suhtheng diu ahi ti hi kisei nalai. Tahu chule lampi hung kisem in helmet kikhuh ta o, nalhuh uva ahile, laiya khu alkatara tabang lou chu. Helmet kikhuh tau. Hing sot go tau. Aphat lou chang lou va, ilhahsam uva ahile ivangset diu ahi. Pathen atheng ding, ahoi ding, apha ding a. Tuna sei dang e kati, Doctor Pain in phodoh sa le, twi kit ji vala na. Pathen eingansena hiam, kasim popo ahile, commentary ngailou chu. Gaphoh phoh ngailou chu mi ti tam na. Akisim ahile hen. Pathen in ta chu eiho neh kham kham hi hung doh doh ji hi. Ahung suah jep le Doctor Lhegin na ngoh diu ahi. Hel khat beh kineh lou le tami a duty an po a, ahung ji ahi a chu na. 26 na ipi ham jong kahe lou kan sim ding na. Hiche nikho teng chule tunia na panlahna ho hi nahin sit uva. Hiche nikho teng chule tunia hethem theilou hon. O henu, hethem theilou hon. O, iti kisih a, hung kisih diu hitam. Alpha Omega Pathen hin jingthai a abonchang kei a tonsot gei a amu chen hi chu. Akisih diu amu hi chu. Tuna hilai tahsan theilou hon. O, iti kisih a hung kisih diu hitam. Natu nachateu chunga muthei changa. Natam e, natam e. Muthei changa phattheina, kikhehna, kahin koi ding ahin. Hiche nikho teng chule tunia na panlahna ho nahin sit diu ahin, ahi nalai je. Kisihna ni kimu chu chulai ahi. Khat chu eiho hin tui behseh na, kani hapan talai ti ahi mo, in ti diu ahin. Kisih with God blessing. Na, i kisih nau chu Pathen phattheina i channa pau chu nom behseh na, hom tho kisih ta chu chi. Langkhat na ho chu akisihna pau hi. Kisih tah tah a hung kisih diu ahi na. Hiche jeh a chu abul langa kana sei banga chu, hiche lai kiphong pa hi koi ahi ham ti hi hechen ute. Satan ahi tia ahile Satan in namo tundoh ding ahitai, imo vet diu ham. Katundoh tah a kadalhah lou ding ahi tia ahile, hung uvo, Satan hile deldoh khom ute. Pathen hile kibulphu ute. Akisih lah a ipan kha diu hi Pathen vang amu ahitai. Alpha Omega, Pathen chu nang le ken inel peh thei poi. Abul langa hi kanungsim jeh a hile gil mong mong jeng ahi. Koiham tuna keima hi koi kahi eihechen nom ahile, hung hen, kei jong kahipoi. Vantil khat seh seh jong napen a pat nathi chan gei nathusim asei ding nadin ngam lou ding ti. Hichan geiya chu Pathen kiphong ahitai. Tahsan theilou ahi. Hichun isei nau Pathen phattheiboh piu hen lang. Ihampha uve. Tunin Pathen ithangvah utin. Muntin le gamtin a tahsan um ho taonan geldoh utin. Nangma insunga tahsan umlou ho taonan geldoh utin. Ajeh chu mi tampi hi keitoh banga nakihoupi jong na um sau sau diu ahin. Ina det chana panga tahsa physically a hung theilou jong um ahi. Hicho chu ameidoi jong hi behseh lou ahi. A condition ato theilou ahi. Hijeh a chu amaho jong taona geldoh diu. Kimkhat chu online a panga regular tah a pang kei jong hi kache teng le online a kahung pan ding ahin. Kalhi soh ji bou, chulanga kom le kalhi hul chu. Khulanga kom le nangho jong kingai, athu jong kingai. Kipah ji na. Nom a nom jeng ahin. Online a pang ho nopsah ji dan u. Hilai hung nom mama hung theilou ho jong. Nasatah hi kol kaham un tulai hi na. Hijeh a chu kache hih lai e, kaum nalai kati ahin. Hijeh a chu online a pang ho jong geldoh utin sopi le nao ho. Mun chom gam chom a outside India um ho hijongle. Pathen in inam u hi i umna jouse uva eimanchah diu. Pa banga ilul diu ahi, na um na um nauva experience hoitah in kilah tauvin. Nikhat tengle gospel lhangsam a nachena ding gam le leiset ahi. China muna na um jongle China gam chu nangma Pathen natohna ding ho lah khat hi a nalah ding hinte sopi. Poland a, ahilou le Portugal a, ahilou le Singapore a um hita ta, Delhi, Shillong hoilai a, Guwahati henlang hoilai city a um hijongle. I umna jouse uva Pathen hin, eiho mangcha a Pathen in ama namlhat ihina te ho, sulang go hinte tia ilah diu hintin. Pathen phasah le theocracy seiniu le helkhat chu chu detail jep in sei utin, tunia ding hichan chu hisah utin, muntin gamtin a tahsan um ho taonan geldoh utin. Pathen koma kipa thu sei utin. Pakai naphat nalom lom e tin. Khat le khat kitao kop to utin. Achaina Doctor Hegin in, in manpiu le phante. Tao tao te. Kakipah uve Pakai, ka Pathen hing chunga Hijeh chun Pakai Pathen. O, hiche lai tahsan ho jal a nang ka. Atahsan ho jal a nang kida na ta. O Pakai Pathen, hiche lai kipu. Nangma hi Pakai, kahetchen. Hijeh chun Pakai Pathen tuni nangma khut a ka. Hijeh chun Pakai. Kanam sung uva, O Pakai. Nei lungset nei ngailutna ho, Pakai. O, thudim le gilte ho, Pakai. Nangin. Loupi kasan. O Pakai thilpha sim. Hijeh chun Pakai tunia, mun chom gam chom a, Pakai. Tahsanna jal a um ngaina ho Pakai. O Pakai ka Pathen hiche lai tah me hen. Lungset them Pathen. O Pakai Pathen, gam chom mun chom a nangma tahsan a um ngaina ho jouse. Na Jesu mina, nangin ka thina pa. Nangin ka nam u hi la, ka tun teitei ding tai nati. Ka tun teitei ding hi Satan ahi. Ipi dinga Satan tun teitei ding Satan. Hijeh chun Pakai Pathen, nangma dinpina le, nangma mapuina le, mun chom, mun chom a tahsan ho, umnau cha genthei tho, kimkhat Pakai, dan in atah khum a, O, keima jeng tah jong Pakai, dan nem a hi kum a Pakai. Tunin Pakai hiche, O, Pakai. Amo kha don ngai le Pakai le. Satan pansetna ama. Ka kipah uve, Pakai. Ei ngailu uva, ei lungset uva Pakai nang. Beidong tah kahi bouve, Pakai Pathen. Nangma jal a, nang tailou kin. Nikhat teng le vang, na tu na chate ho. Kipa a, ahin te. Kipana jal a hin den mo. O, kipa. Tuna tahsan thei nailou ho jong Pakai. Ahilou le genthei tah in sunga tahsan. Aji a dinga Pakai, acha a dinga, anu a dinga, apa a dinga. Pakai. Dam a nei chai sa lou ve. Kei jong Pakai. Amen. Dam ta Pakai. Pakai, nangin tuni ka program u jong Pakai, abul a pat a achaichan neipuihoi jal uvin namin kathangvah e. He Pa, nangman Pakai tonsot lhagao mei ti thei dinga, na-o ja thei mi hija neipuihoi jal uvin jong namin kathangvah e. Pakai, leiset a jong kalung u amongin, kakipah uvin, He Pa, kinepna lentah kanei uvin. Chikal valin jong Pakai, nangin kamelmel uvin, lhagao mei ti khom jouse neihe uvin. Pakai, phat hunglhung tia dinga jong tonsot a, Pakai, phatthei neibohna keu lou a, leiset a jong phattheina, katu kachateu nahin don diu thu ho, nathutep ho jalin jong namin kathangvah e. Pakai, akitepna thon ngailou Pathen kahi nati e, kahin tahsan uve, tuni chanin nakitepna ho achalha jing e Pakai. Keiho lunglhadai in, lha tampi lunglha jong leng Pakai, thil ho kavet teng ule, nangin nakitepna ho achal jing e ti kamu uve. Ven Pakai, kagamsung pumpi uva thunei pen ka Prime Minister pau jong khatvei nin Israel ache in, Pakai, thil lhung ho kave uvin, Pakai, thil che dan ho Israel a kami kasateu jong ana lamdot uvin Pakai. Keiho chungchang thu jong amin phah e, He Pa. Keiho mite, Pakai Pathen namdei lhen kahinau jong ahe e. Pakai, thil ijakai, nangho tungdoh ding, nangho chungthu sei ding, gam thanei cheh thum kahin lhendoh ding ahi natiu koi hi kahechen pouve. Pakai, hiche ho hiuve kati deh poi, nangin nahe e Pakai. Hinlah kalunggil a vang, nangma thutep ho achal jing e ti kahethei e. Pakai, namin kathangvah e. Hijeh hin Pakai, neihung vilna tahsan ho jouse katahsan nau, kakibulphu cheh uva, kahat cheh jing uva, nang kangailut sem theina ding uvin, nang ngailutna chihna katao e. Pakai, chukit tengle Pa, nang jong neihung vil kit tauvin, kahin lhangai uve, na-o kajah nom kit tauve. Pakai, nangma o ja nam mite, mi vangpha kahiuve. Pakai, kasopi jouse jong phattheina boh ding jalin namin kathangvah e. Pakai, hichana neingailut jal uva kipa thusei a, kabonchauva nang hung kilhana Jesu namina katao ahi. Amen. Amen.